Kot kralj planin zavriskal bom, Vršaci so moj drugi dom. Po stezi pil bo moj korak, zajel bom sviž planinski zrak. Pogled z vrhov prekrasen je, dolina v megli koplje se. Očak Triglav ponosen sam, je soncem obsijan. Najlepše rože v gorah cvetijo, tam odpočiješ si dušo in srce. Le tam srečuješ prijatelje prave, planinke mlade, vesele deklice. Hojladijo, Prešerno si zavriskal bom. Hojladijo, Vršaci so moj drugi dom. Hojladijo, počutim se kot kralj v gorah. Hojladijo, na vrhu Triglava. Na vrhu Triglava.